Abo enjoy khai, comment khai sadi guys. Palai mathung lama hamya sa. Maggie sung tonglaimani chwng tabuk. Lengman bai thai sai. Hello guys, hwnkhe chwng tini picnic than full ready wngjak nong nukna. Hwnkhe nongno tini picnic thang phunukna agi flight kwlai hinya da. Dumasora dige iko W Mountain hwnma jaga nongno tini thang phunukna hwnkhe tabuk khe para o nai. Iko picnic bagwi thaisuk najak ready. Helmet bai thana naio hwnkhe. Abo full ready wngjak naidi. Hwnkhe tak thaina nai tongo chwng picnic o nongno tam tam wng pura full phunuknai do. Nongno picnic phunuknai chwng. Ta para ku dol phai tongo. Tamni hwnba ani bike babu twlangjak hwnkhe helmet simi twijak. Hwnkhe bo dol phai khe ani bike nawi thanglainai hwnkhe nongno lama tam tam phunuknai do nai tongdi paithak jora. Ta guys hwnkhe ta koloma somoi tamle khai tongnai da picnic ro ma thang sinai bole. Sele edi ba kolomani kolomani nogo tongmaya hwnkhe twi rogo waterfall rogo thangwi kisa enjoy ma khalin ta hedi ba sab sabo enjoy khai comment khai sadi guys. Hwnkhe chwng tak tei thang phunuknai nongno do. Hwnkhe hindi tata. Dumasora sok pai laijak haini hai tisa berainani bahut din pore. Nini view nai. Dumasora bazar lai drop. Yang khe bazar. Hwnkhe picnic thanglaina tabok ta. Ya, aswk khe tungjak oro seat. Naidi oro tungsoka kutung kutung. Naidi a satung tungmani oro kisa bathangmani. Tungmani. Aswk kutung mwkhang sak baijak satung bo tabok. Naidi. Iko tabuk khe chwng sok pai laikha, parking o sok paijak, oro parking o hwnkhe bwskango teibo nuknai norok nai tonglaidi. Or the picnic W Mountain. Iko picnic ni view starting omo khe tei bwskango thangnai teibo tongo. Starting. O palai mathung lama hamya cycle twlangmale hingma thango. Lama. Chalo. Nari sukmani hatai aswk kusuk. Lengmani bai thai sai ma thango. Kusukmani nadi. Sukmani hui ko patmalai ni chwng thangnani hinkhe. Om palai tei hatai kusuk tongo saka o. Sukmani lengsukha mar khe. Kya kya karna pare yaar. Kuch bhi. Omo khe nogon twi phimani si. Dre. Thanda wng sio. Tabuk se sok lai sio, twmani jaga main jaga sok lai ya kho chwng. Tamni hwnba kolomo belai. Hatai aswk lama hamdi ang khe. Chini tini bagwi camping oro. Eko bolong nalaini o yang tongo, tola di hwnkhe teibo twi kaham kaham tongo, haiphano borok tong khe oro. Thanglai liya se. Camper. Salo tuknani aro nangnai. Aboni bwsak motom nai se. Twi le thanda. Iko tao khe piyaj o rai ribai kha ang no hwnkhe nai nong dol o tam tam khai tong phunai iko nai dol aswk laijak jang ja oro hwnkhe dol tok ban swnam tongo bo nok nukna tok ban swnamjak hwnkhe yang hwnkhe thaba swnamna nai tongo hwnkhe yang side naidi bwswk view naithok tong kha aswk tongo emni khe naitak chwng tabuk tei phunuknai nono kaham kaham nai tonglaidi. Omo khe dol tok ban swnammani ko subai ready wngbaikha. Hwnkhe tabuk no chwng sunglainai naidi tabuk. Hor mwchwng khe aswk kosto nai. Ser. Technology. Tao khe dol tok ban sungma naidi hor chising liya thwi si thang si o dego sing ba bayang lai sinai khe dol bon swnam tongo iko nadi yang khe ba aswk laijak gan rw laiwi pa thai sai tongo khe do naidi mui se hamliya tamjani hor thwiyo nadi bwswk bolong kuthuk oro kidima songsa hing tongo emni khe jaga to naithogo naidi. Hwnkhe tao khe munai khe ta chanani ready wng sanai kha kwchak kwchak no nukha na da thokno sido chai sai mansinai chai nai kheno dola aisuk laijak tei. Tao khe mun bai ready wng laijak chwng haibo Coca Cola party khaina nailai nai tonglaidi. Maggie sung tonglaimani chwng tabuk. Tei teksa nangnai bwle twi kom kha. Twi kom kha le dita. Twi kom kha. Ha? Guys, tabuk khe chwng philokna naikha do, emne khe philokna nailikha. Hinkhe nok omo twi nukna do, emne hinkhe yang saka ni theke chwng tola phaikha. Tola bo emne khe view to naithok naithok tongo do, haiphano aswk jora rok kwrwi bwla, tamni hinmale network rok maya, tamjani rong pai hwnkhe ba iko phone use khaijakliya, iko naithok naithok tola o. Thik wng tongo do, yang bo iko twi thwkjak. Haiphano chwng picnic khailiya. View point. Tabuk khe dol rok tukuna nailaio, twi thanda bwla kwchwng khe phaio, le twi le kaham hai do. Haiphano tola hwnkhe twi rumo pura naidi, tola di bwswk rumo wng tong. Iko moila ang khe tukuliya, tamni hwnle bwsak motongnai hinwi tukuliya, nogo tukunai hinwi. Hai aram thanda wngo, emni khe to twi rok rom naikha, thanda wng tongo do. Hwnkhe tini bang aswk jora.